Абзиара шәымаз, сынтәа 30 шықәса ҵуеит еицырдыруа аԥсуаа рышәҟәы Лыхны ирыдыркылеижьҭеи. Усҟан аԥсуаа нҵәаны иқәдыргылон 1921, 1931 шықәсқәа рзы Аԥсны СССР ҳәа ҳреспублика иамаз астатус азырхынҳәра. Урҭ ахҭысқәа бзианы иргәалашәоит уахатәи ҳдырраҭара иалахәу Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Нодар Ҷанба, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Валери Еремеи-иԥа, убарҭ ахҭысқәа ҟалартә аҟынӡа иназгеи аԥсуаа убысҟан? 88 шықәса, 90 шықәсанӡа, уаанӡа ҳара усҟан ҳаҷкәынцәан, аха ҳара ҳаиҳабацәа 1960 шықәсқәа раахижьҭеи, уаанӡагьы, аха иаҳарак 1965 шықәса инаркны иааԥымҟьаӡакәа аԥсуаа рхатәы тәыла ахьчаразы, рзинқәа рыхьчаразы аҵара змаз аҷкәынцәа рхеидкыланы есымша иацәцан, ижәдыруеит ахҭысқәа, 67 рзыҳәан Ажәлар Реизара ду аҟан, нас 67, 68 азыҳәан Аконституциа анҳадаҳкылоз иҟаз жәдыруеит. 80-тәи шықәсқәа ҳанырҭала, Горбачиов аҳәынҭқарра анирхыџхыџ, даара ареспубликақәа рҿы СССР иалаз хақәиҭратә қәԥара хацдыркит. Народный фронт ҳәа ахьӡын, џьара еиҿыркаа-ааиҿыркаа, ирацәаӡаны ауаажәлар хеидкылақәа цәырҵит СССР аҩныҵҟа. Қырҭтәыла уанӡагьы ирӡаӡомызт, аха уи аамҭазы иааҭкааны СССР иалҵыз шырҭаху иааҭкааны ирҳәо иалагеит, аҳәара мацара акәым, иҟарҵоз зегьы уи иазкын. 80-тәи ашықәсқәа ҳарҭалаанӡа иаҳагьы Аԥсни Қырҭтәылеи ҳаизыҟазаашьа даара иуадаҩхо иалагеит. Амитингқәа еиуеиԥшым, Қарҭ имҩаԥысуан Аԥсны автономиа амахтәуп ҳәа, егьысеидру, аԥсуаа џьара нхыҵынтә иааит, иабатәиқәоу ара, урҭ аратәиӡам, ҭыԥуааӡам, наҟ ирымоу ирымхтәуп ҳәа абас иқәгыланы, ҳҭоурых дара рхы иадкыланы, ажәакала, Аԥсны изеицәаз акәу, изеиӷьу ҳәа агьыҟамызт. Нас ҳашәҟәқәагьы ҳаҷкәынцәагьы аҿарацәа, аиҳабацәа ирылшоз ала убри, уи усҟан имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирҿагылан иқәԥон. 1988 шықәса азыҳәан амузеи аҿы аҷкәынцәа ԥыҭҩык ауаа аус руан, аинститут аагьы, аха ус ирыӡбеит, ҳаӡбеит, шәҟәык ҿыцны иҩны ирӷәӷәаны, иаҵаҵӷәаҭаны, Урыстәыла ашьҭра азыҳәан. Нас напы еилаԥсала зегьы иҳалшоз аматериалқәа наҳгон, аха изыҩуаз абри акы уи акәын. Москва ианца нахыс иаҳагьы ара аҭагылазаашьа бааԥсхо иалагеит. Ну, аҿар иаҳаракы нас рцәа иалсуа иалагеит ҽеихьа ҳашкылмысуа. Убри аҟынтә уи аамҭазыҳәан Аҟәа аҿарацәа рхеидкыла Аԥсны ахьӡ ҵаны, зны Гена деиҳабын, нас Нодар деиҳабын, усоуп сышыздыруа, ахьысгәалашәо, Тҟәарчал Нарҭаа ҳәа, ус ахаԥшьгаратә гәыԥ ҟалеит, Гәдоуҭа Аумла ахьӡ иҟалеит. Ажәакала, абас ари аиҳабацәа иаҳа ҽакала рҽеидрыкуан, аҿарагьы хазы-хазы рҽеидрыкуа иалагеит. 1988 шықәса абри ашәҟәы ашьҭахьы, ашьҭахь аҭагылазаашьа бааԥсхо ианалага, абри знапы аҵазжәыз ринициативала, аҿаргьы унахь иналархәны, ҳаӡбеит аизара ду мҩаԥаҳгарацы наҟ-наҟ ҳԥеиԥш азыҳәан. Аус убыс иҟалеит, хеидкылак, иӷәӷәоу акы ҳаидызкыло, акы ҟамҵар, аӡрахь ҳамҩа шхо абри зегьы рцәа ршьа ианыруа, абас иҟан аҭагылазаашьа. Ажәлар иадгыланы, араионқәа рҟынтә иадгыланы, абри ашәҟәы знапы аҵазжәыз ринициативала аизара ду мҩаԥыргеит. Убра ирыӡбеит иаҳзеиԥшу хеидкылак аԥҵара. Иалырхит хаԥшьгаратә гәыԥ, абри еиҿызкааша. Уа иалахәын Алықьса Гәагәуа, Роман Ҷанба, Олег Дамениа, Валери Гамгиа, Валери Кәарҷиа, Игор Мархолиа, Тач Гыцба, Боча Аџьынџьал, Рауф Ебжьноу, Владимир Занҭариа, Нодар Ҷанба. Аамҭа кьаҿк иналагӡаны, иаҭахыз аусқәа мҩаԥганы, Зураб Ачба, Сергеи Шамба уҳәа абас аҷкәынцәа алархәны, аустави апрограммеи ҟаҵаны, афилармониаҿы аизара ду мҩаԥганы еиҿкаан, Аԥсны ауаажәларратә хеидкыла, раԥхьа Жәлар рфронт ҳәа ахьӡ ҳҵеит, нас Аидгылара ахьӡ ҟаланы, абас ицәырҵит Аидгылара. Иаҳарак ҳаамҭа аныбааԥсыз, иаҳарак ҳажәлар ашәарҭа ианҭагылаз аамҭа азыҳәан, са сгәанала, даара крызҵазкуаз аиҿкаара ҳажәлар ироуит, уи нахыс иаҳа иҟаҳҵоз еиҿкаан, иаҳа хәарҭарала абас ԥхьаҟа амҩа ҳақәлеит. Ҳара усҟан ҳаҷкәынацәан, абри аусқәа ҳара ҳаԥхьа иҟаз, шԥасҳәари, ҳаиҳабацәа иҟарҵоз, шәышықәсала, 10 шықәсала, есымша хьаас ирымаз, нас аҿаргьы ҳаарыҵагылеит. Убри азын ҳарҭгьы ҳбон, абас хеидкылак ҳмоур, ус ишыцәгьахо, избанзар, асовет ҳәынҭқарра аҭагылазаашьа даараӡа иуашәшәыран усҟан, абри аидгылара, аиҿкаара ҳәа ҳаналага раԥхьаӡа исгәалашәоит, абри аҭоурых аҿгьы макьана иҳәаӡым, аха иара еиҿкаатәуп, ианаҳаԥхьаӡа, ҳара ҳалагаанӡа егьырҭ асовет ҳәынҭқарраҿы, иаҳҳәап, Прибалтика, уа ауп раԥхьа иахеиҿыркаа. Убри азын сара, нас аҿар усҟантәи аамҭазы аҿар ахеидкыла иҳамаз сахагылан. Уи азын ҳарҭгьы ҳалацәажәеит, хәыҷык еиҿызкаахьоу, ишыҟарҵаз, иҟарҵахьоу, иахьнеихьоу раԥхьа еилаҳкаап ҳәа. Ааи, аԥышәа гәаҳҭаратәы. Убри азын ҳцеит ҳара хҩык, Даур Занҭариа, Рома Гвинџьиеи сареи. Прибалтика ҳцеит, раԥхьаӡа иара хыҵыз абри Народный фронт ҳәа Вильниус ҳцеит. Уа ҳаннеи, нас ҳара раԥхьатәи ашьаҿақәа ракәын иҟаҳҵоз, уи ҳбеит дара, агазеҭқәа ҭрыжьуан, акьыԥхь рацәаны, ажурналқәа роума, егьиоума, даараӡа иӷәӷәаны еиҿкааны ирыман. Уаантә Ригагьы ҳцеит, уаагьы игәаҳҭеит. Нас уи дара еиҿкааны ирымаз иаразнак ара иааганы иузыҟаҵаӡом, избанзар, Прибалтика инхо ажәларқәа уи дара ҽа менталитетк рымоуп, ҳара аԥсуаа даҽа менталитетк ҳамоуп. Убри азын, нас уаантә иааҳагазгьы, аԥышәа ирымазгьы, ҳара ҳатрадициақәагьы, ҳменталитет зегьы иархәаны, нас абас зегьы ҳаиҳабцәа ҳаидгыланы абас еиҿаҳкааит абри ажәлар рфорум. Даараӡа аус ду мҩаԥнагеит. Ҳара егьырҭ амилаҭтә хақәиҭратә ҵысрақәа иҟаз ҳакәша-мыкәша раасҭа хәыҷык ҳаракны ҳазлагылазгьы убриоуп, абри амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара иалахәыз ҳара еиҿаҳкаауаз, ҳнапы иҵҳажьуаз ашәҟәқәа, иаҳҳәап, абра зыӡбахә имоу 19-тәи апартиатә конференциа апрезидиум ашҟа ҳәа Алик Брегов, иԥсаҭа бзиахааит, убри аредакциа ззиуз, еиҳарак авторс иамоу, аха нас аҷкәынцәа зегьы рыцхыраара алами уи шааиҵаз, иҟала иҵам, аха иара инапы иҵихуан. Еидызкылоз иара иакәын, астильгьы ӷәӷәаны егьины. Убарҭ адокументқәа, уи адагьы иҵегьы ицәырҵқәаз, убысҟан цәырҵра иаҿымыз, анак цәырҵуан, арак цәырҵуан, арак цәырҵуан, амилаҭ рыхдырра иабзоураны. Рызегьы рҿы, адокументқәа рҿы еиуеиԥшым аспектқәа азгәаҭан. Абри Қарҭтәи аметрополиа Аԥсны ампыҵахалара азыҳәан имҩаԥнагоз аполитика, аекономикатә аспект, адемографиатә аспект угарыма, аидеологиатә аспект угарыма, аҭоурых абра зыӡбахә иҳәоз шаҟа убыс ала ҳҭоурых нарҳәы-аарҳәны, еилыргашьа амамкәа, абас ала иахцәажәо иалагеит, «Народное образование» ҳәа газеҭк ҭыҵуан Қарҭ, уи рацәан уи фальсификациала еибыҭаз акьыԥхьымҭақәа рацәаны ицәырҵуан, еиуеиԥшым акьыԥхьтә усбарҭақәа рҿы, аха абри «Народное образование» аҿы еиқәаҵәамзарагьы анырҵаӡомызт. Аха ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, абри аидгылараҿы иааиз, уахгьы-ҽынгьы рнапы амца ҟанаҵахьан. Иаха аҳасҭа Ҭемур Ачагәба ани қырҭшәала иҭрыжьуазгьы аурысшәахь еиҭаганы, аԥсшәахь еиҭаганы, уахгьы-ҽынгьы иаҳзеиҭаргон, нас аҭак ҟаҳҵон. Бзыԥ агазеҭ Анатоли Возба Лышәбеи абарҭ ианраҳҭалак, «Ядовитые уроки Марики Лорҭкипаниӡе» ҳәа Воронов ииҩыз астатиа џьаргьы ҳзымкьыԥхьит. Нас убра Бзыԥ аҿы иҭыҵит, Котик Ацнариа истатиа убра иҭыҵит. Шәара шәстатиақәа зегьы убра иҭыҵуан, уигьы Анцәа иҳаҭәеишьеит убыс еиԥш ашанс. Изхысҳәааз, абарҭқәа зегьы аҵаҵӷәы ҟарҵеит, аҵаҵӷәы бзиа, аполитикатә ҵаҵӷәы, ажәлар реидкыларазы. Уи акы, ҩба, аҩбатәи афактор абри абрахь ҳкылызгаз. Иаҿын уи абни абхазтәи Реселенстрой ажәытәгьы иаҿын, Бериеи Сталини рхаангьы иаҿын, аха абри аҵыхәтәантәи 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рхаан, Шеварднаӡе ихаан, еиужьӡаны Аԥсныҟа акадрқәа раагара иалагеит. Ара Кындыӷтәи аԥсаатә ааӡарҭа фабрика ҳәа акы ҟарҵан, Ԥоҭинтәи, Жәыргьыҭынтәи, Қарҭынтәи ауаа рго иалагеит. Ари аусуцәа аԥсуаа ԥҭҩык алаԥсан, аха еиҳарак анапхгаҩцәа дара ракәын. Ингургесаа рыҩнқәа абра еиԥхыҟәҟәа идыргылон, аԥсуаа нхарҭа-нҵырҭа рымаӡамызт, аинтеллигенциа дара наҟынтәи ауаа ганы индырхон, Груз спецэлектромонтажстрой ҳәа уамак аадыртуан, убри аҩызцәа, аусхк аганахьала иҟаз, абри аколониалтә политика зламҩаԥыргоз амыругақәа рацәаны иаԥҵаны ирыман, ари ҳахькылнагоз уи акәын, ҳаӡуан, ҳалаӡуан, анкьа ассимилиациа иаарту ҟарҵозҭгьы уажәы абарҭ иҟоу амыругақәа рыла ҳаладырӡуан азыҳәан, уаҳагь ԥсыхәа ҳамамызт, нас ишиҳәаз еиԥш Валери Еремеи-иԥа, Горбачиов ихаантәи абри аԥсасира иҟалаз, анкьа Хрушьов ихаан ԥсасирак ҟалахьан, Горбачиов еилаижьт ашьҭахь аҳәынҭқар, аха аԥхьа рҿы цәажәо ауаа азин рыман иҟаимҵеи, убри ҳхы иархәаны идәықәҳҵаз ашәҟәы, абни 60-ҩык рнапы зҵаҩыз аинтеллигенциа, убри Валери Гамгиа иԥсаҭа бзиахааит, иҳәеит, абри ашәҟәы ҳтәаны ҳахәаԥшуанаҵ, иҳәеит, ҳшансқәа зегьы ҳцәыӡуеит, шәааи. Уи иара имацара иакәым изҳәоз рацәаҩын, аха шәааи, ашәҟәы знапы аҵаҩу еизаагап аԥхьа, иҳәеит. Ихьчатәуп, ашәҟәы ҳзымхьчар, иҳахьыз ҳахьуеит, анкьа ишыҟарҵалац еиԥш, ЦК КПСС-нтәи ЦК Грузии, ЦК-нтәи обком ҳәа абас иҽдырххо иӡуеит ҳәа. Абас аибаха-еибафара шаҟаз ауп аидгыларагьы шиз, нас иџьоушьаша хымз ирылагӡан, ԥхынҷкәын 13 рзы иаԥҵаз аидгылара, 88 шықәса, ари абыржәы ҳазлацәажәо аамҭа 18 рзы иҟалаз ахҭыс ирыбжьо, 89-тәи ашықәс хымз-ԥшьымз роуп, хымз-ԥшьымз рыла адунеи зырхыџхыџуаз ахҭыс ду ҟалеит. 89 шықәса март 18-нӡатәи иҟаз ахҭысқәа шәрылацәажәеит, аха шьҭа ҳазыхынҳәырц сҭахын иара аҽны, март 18, 1989 шықәса Лыхнашҭа, убра ахҭысқәа шԥамҩаԥысуаз, шәа шәгәалаҟазаара зеиԥшрааз, шәацәшәозма Аԥсны анапхгара зфоз, шәыдгыло, ишәыдымгыло ҳәа убри ҳалацәажәар сҭахын, Валери Еремеи-иԥа. Изышәцәызӡои, ара Нодар дтәоуп, Вова игәалашәоит. Абри зегьы рмазеины ианыҟала, ус азҵаара цәыргеит, ҳаиҳабыра идҳарбару, идҳмырбару ҳәа, шәгәалашәозар. Ну, аӡәы идҳарбап рҳәеит, џьоукы идҳарбарым рҳәеит. Уаанӡа ҳашәҟәқәа иаҳҩуаз зегьы, Москва ицоз зегьы гьежьны арахь акәын иахьаарышьҭуаз, ижәдыруа ҳәа. Нас абри идҳарбап зҳәо саргьы срылан аҿас. Уара икаҳәа сракит. Сара схала сымцеит, аха исыццеит, џьаа. Наган актәи усҟан Аԥсны иахагылаз Борис Виктор-иԥа иҳарбеит. Аҷкәынцәа абас иҳарбарц ҳҭахуп ҳәа ҳәаны абас саарышьҭит, сҳәеит сара. Уахак исажәлаӡа сахәаԥшуеит, иҳәеит, нас так уаҵәы шәасҳәап. Исцәымыӷхеит, иаша шәасҳәап, исцәымыӷхеит, избанзар, ари уаҟа наҟ иара ишьҭоума, ари акы ҟарҵома, усҟан нас аиҳабыра апартиа апринципқәа ҽакала иҟан. Аха иҟасҵаз сзықәшәаз сақәшәеит, ныжьны сааит, аха смышхәы сацҳауа аҟынӡа абранӡа, аха адырҩаҽны схала сымцеит, анцәа убома, Бача дыҟоуп, аҷкәынцәа сыцны ҳцеит. Леизар, абри ҳашәҟәы абрахь иаԥхьа иқәуп, иоурозар апалиаҿы. Абра азгәаҭарақәа ауп, ара иҟоуп, ас иҟоуп, ас иҟоуп, ас иҟоуп, иҳәеит. Саԥхьеит, иҳәеит, иаха схазышьҭны, иҳәеит. Шәҭахыз ишәыдшәкыл, шәҭахыз ишәыдшәымкылан, иҳәеит, сгәаанагара акәзар акы мӡаӡакәа абри ианысҵеит, иҳәеит. Шәара абри амҩа иқәшәҵозар, ажәа шәысҭоит, шәара сышшәыдгыло ҳәа абас сеиҳәеит, иԥсаҭа бзиахааит, нас Станислав Лакобагьы аҷкәынцәа знапы бзиоу, зегьы адырхәыланы, аҵыхәанӡа инаганы, абас еиԥш ҳанхиаха, ажәлар реизгарагьы ус имариаӡам, аха ҭагылазаашьа убыс иҟаны, ажәлар џьара цхыраак абаҳбари, џьара хахәашьак абаҟоу ҳәа акәын ишыҟаз. Ажәлар шеизаз ижәбеит, 29 000 еиҳаны изыԥхьаӡеит, аха ашҭа дуӡӡа палыпала иҭәны абас иҟан. Вот, дыҷкәынан, уажәыгь дыҷкәыноуп, аха дԥышәан, идикциа, иара ицәажәашьа, иаԥхьашьа, ари зашәҟәы, нас ажәлар рлымҳа аҟынӡа инеиуа уаԥхьар акәын, иара ахаҭа егьа ибзиазаргьы. Изхысҳәаауа, убыс аҵәы иқәшәеит иара. Ҳаԥшызар, аиҳабыра еицырхәхәа еишьҭаланы, Борис Викторович аԥхьа днаргыланы рҿаархеит. Ихалеит ажәлар, иаша уасҳәап, ну, раҟара рызҳаит ҳәа соуп, усҟан. Макьана изаазгьы уаҵәы агәра ҳагаӡом, абас иҳадгылан ицәажәо, аха иҳадгылеит. напаҵаҩрахь аус анырха, иара аԥхьа дыргыланы, Аԥсны иахагылаз, зегьы-зегьы иеиз, аӡәык-ҩыџьак зҽыԥхьаҵкыз ауп, аха аԥсуа еиҳабыра ҳәа иҟаз зегь неины, днапаҵаҩны, ажәлар зегьы рнапаҵаҩны, ирыхианы, ирманшәаланы, амҩа иқәҳҵеит. Ари аҭоурых аҿы, са сгәанала, аԥсуа милаҭ хақәиҭтәраҿы, аурыс иҳәоит, переломный был момент. Аԥсны еиҳабыреи Аԥсны ажәлари аӡәыкны ианыҟала. Абри нахыс ауаҩы агәыӷра иоуртә иҟалеит, ҳауаажәлар рҳәатәы шылҵуа агәра угартә еиԥш абас сыхәҭаахь сара убыс исыдыскылеит, ажәларгьы убыс рыдыркылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи агазеҭқәа ирнырҵеит, уи зехьынџьара. Нас ҳаргьы дасу ҳхы иадаҳҵеит, Москва сара џьоук сыманы, газеҭк абриаҟара ԥхьаҟа ҳаманы ҳцаны аинститутқәа рҿы. Ихадароу аҳәынҭқарраҿы акы зҵазкуаз зехьынџьара априомни иаҿоума, ҳахьызнеиуа зехьынџьара инеиуа, нас Пушкин иплощадь аҿы усҟан зегьы, аҳәынҭқарраҿы ицоз ахҭысқәа зегьы ззыԥшуаз уи аплощадь акәын. Уа икнарымҳауаз, уа ирымҳәоз, уа еизарас имҩаԥымсуаз иҟаӡамызт. Абра ҳнеины, Таџь Гыцба иԥсы ҭоуп, дҳауп иахьа. Абра ҳгазеҭқәа кыдаҳҵо ҳалагеит. Қырҭқәагьы уа шаауҭахыз зегьы уи, ареволиуционерцәа зегьы, уа иҟан, изхысҳәаауа, ҳадизала иалагеит. Аурысқәеи егьырҭ амилаҭқәеи ари аинтерес зкыз дара-дара еибарххан, уанӡа ҳара ҳтәык кнаҳан ҳрылсит. Изхысҳәаауа, убыс зегьы, аҷкәынцәа зегьы апропаганда ааҵра абри зегьы ирбартә, ираҳартә еиԥш, аус азыруан. Ус егьыҟалеит, адунеи иахыҵәеит ари Аԥсны иҟалаз, Лыхнытәи ахҭыс. Убри нахыс, ҳамҩа ҳаиҭбаахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аҽнытәи зысгәалашәо, нас, даара гәышьҭыхган, избанзар, 40 нызқьҩык рҟынӡа ауаа Лыхнашҭа аизара ианалага, ҳара, нас, афорум иалага, хымԥада, хәыҷык заа ҳнеит, зегь раԥхьа нас иааиуа иалагт, ани ауаа ааицыԥхьаӡа иаҳа енергиала амч унаҭоит, ишԥасҳәара, угәышьҭыхра ҟалоит. Абас иҭәны ианааиз ауаа, блахаҵгьежьратәы убас иҟан, аха гәышьҭыхган, избанзар, сара ҳа ҳаҿақәан, нас шәара аиҳабцәа ижәбахьазар ҟаларын, аха разҟаарҩык аԥсуаа еизаны, шәаргьы шәымбаӡацызт, саргьы изымбаӡацызт, нас ҳа ҳқәыԥшқәан усҟантәи аамҭа, аха убасҟаара гәышьҭыхга ҳанаҭеит, избанзар, абри ҳара ҳазҿыз аус, ажәлар ианаҵагыла, уи амч дуӡӡа унаҭоит, нас агәрагара унаҭоит. Абас ҳанеиз исгәалашәоит, Валера, уажәы аиҳабыра анааиуаз амомент умҳәеи, абри даараӡа, ишԥасҳәара, аиҭакра моментын, избанзар, абасҟаарҩык ауаа ирацәаны ҳанааиза, нас, ана аӡәк иҳәо иҟалеит, ара аӡәк иҳәо иҟалеит, абри авертолиотқәа рыла иалаланы, ари ахәшә караԥсоит, шәызго абомба карыжьуеит, анс ишәгәаламшәои, апровокациақәа даараӡа ирацәан, аха ажәлар еиҭамӡеит. Абомба карыжьуазаргьы икарыжьуан, аха ҳа ҳаиҭамӡеит, ажәлар убас еицҿакны аидгылара ҟарҵеит, убри азын, убасҟантәи амомент ҳара, сара сгәы аӷәӷәара исыҭаз, сара, ишԥасҳәара, уаҩык иаҳасабала ахааны иӡраны иҟаӡам ҳажәлар рзы, убри даараӡа акраҵанакуан. Аҩбатәи амомент исҳәар исҭаху, абасҟаара апровокациақәа ари шәыларыжьуеит ҳазырҳәоз аиҳабыра анаацәырҵ, Борис Адлеиба раԥхьа дгылан иԥшра, ишԥасҳәара, данааҳба, ҳгәы абас илеиқәаҳаит. Уи даараӡа акраҵанакуан, усҟантәи аамҭа даараӡа ицәгьын. Иара дымнеиргьы, ҳара лахь иаҳҭаӡомызт. Избанзар, апартиа аҭагылазаашьа, уи иахьа иаҳа имариоуп ус аҟаҵара. Дымшәаӡыкәа, абри ҭыԥ дамырхыргьы, ижәлар дааины данааралагала, иара ашәҟәгьы амч духеит, аха исҳәар исҭаху, ҳазегьы агәрагара ҳауеит, ҳазегь ҳаидгылоуп, абри аидгыларагьы уаанӡа еиҿаҳкааз хымз рыла абрысҟаара амч дуны иӷәӷәаны иҟалеит. Абри афорум иалаз, нас ҳара ҳаӡбахәқәа рҳәоит, ана џьак ануп, арак рҳәоит, егьи есымша, аха абри Борис Виктор-иԥа Адлеиба убри иҟаиҵаз ашьаҿа ҳҭоурых аҿы даараӡа иӷәӷәаны аӡбахә ҳәатәуп, иахьа изахәҭоу ала ицәырганы иахцәажәаӡом. Убри ҟаҵатәуп. Уаҵәы Лыхны ашҭа ҟаларан еиԥш, Лыхны аизара ҟаларан еиԥш, иахьа акәны шаҟа рҽазҵәылырхызеи ақырҭуа маҵзура ҷыдақәа, АКГБ ҳәа изышьҭаз иҳадмырҟаҵарц азыҳәан, Лыхны ашҭа иҳадмырҟаҵарц. Ианамуӡах, хыбрак аҩныҵҟа иҟаҳҵар еиҳа ирзеиӷьын дара, аха абри Лыхны ашҭа Аԥсны аҭоурыхтә лахьынҵақәа ахьырыӡбоз аҭыԥ аҿы ажәлар еизар, дара рзыҳәан ԥсрак иаҩызан уи, Ҵулаӡе ҳәа дыҟан, аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩ аобком, нас иара егьырҭ анапхгаҩцәа иҟаз рызегьы асанкциа ҳарҭомызт, иахьеиԥш исгәалашәоит. Аха убра Константин Константин-иԥа Озган, иара иакәмызт араион аиҳабыс иҟаз, уи сара уи азҵаара са схы иадысҵоит ҳәа абас дгылеит, апринцип рааирԥшит, имариаӡамызт, уи иара ираион аҿы акәын, егьин. Убырҭқәа иҿыхарақәа сгәалашәоит сара, аха аԥсуаа дара апартиатә усзуҩцәа рдоуҳа, рымч, рхыԥша ӷәӷәаны аус ауеит усҟан. Нас исгәалашәо, агазеҭ Аԥсны ҟаԥшьи Советская Абхазиа ианынарнырҵоз абарҭ Лыхнытәи ааԥхьара, Никәала Џьонуа иԥсаҭа бзиахааит, Саид Ҭаркьыл икабинет аҿы ҳтәаны, са исгәалашәоит, схаҭа сыҟан. Нас Витали Зиа-иԥа Чамагәуа, уа аобком аҿы ус зуаз, шәнапы иҵышәх ҳәа азин ҳарҭеит, иара уа аобком аҿы ҳтәаны. Уи иаанагоз уи акәын, џьара ицәаҳәак меибжьшәама, егьима ҳәа ҳгәы ҭынчхарц азыҳәан, ҵхыбжьон асааҭ 3 рзеиԥшоуп, ҳаԥхьан иналга, егьырҭ иқәгылаз аматериалқәа агазеҭқәа рҿы иқәганы, ашьыжь шаанӡа ауаа анааԥш, ахаан зыгәра рымгоз ари аҭагылазаашьаҿы иҿаҿаӡа Лыхнытәи ааԥхьара анирбеит. Убригьы иара Борис Виктор-иԥа Адлеиба азин риҭеит. Адҵа ҟаиҵеит акәымзар, уанзырҵодаз ацензура аус ауан, Қарҭтәи ацензура. Иара ихы иадиҵеит, агазеҭқәа ирнылеит, уи агазеҭ еимыҵәҵәа иргон ауаа, ргәы ҭыԥраауа ицон. Аҽнытәи атәы уҳәозар, аҽнытәи абри шиҳәаз еиԥш, форум апрезидиум иаӡбеит, абас егьи ҳәа, абас сарҳәеит, уаԥхьа рҳәеит. Арадиоаҿы аус зымухьаз хәыҷык, аԥсуа радиоаҿы ари аԥхьарақәа, егьиқәа, аинтонациақәа, артәашьа, аргылашьа, ажәа хәыҷык сашьцылахьан, сшәеит азныказ. Избанзар, сгәы хыҭ-хыҭит, 30 000-ҩык, 35 000-ҩык ауаа ахьеизо, џьара уԥсы ухәлахар ҟалоит, иузымҳәар ҟалоит. Нас шәызегьы машьынала уахь амҩа ҳанықәыз, ԥыҭҩык, уара, Сергеи Шамба, Славик Лакоба, егьи аҷкәынцәа ԥыҭҩык, убжьы нҭыганы ушаԥхьа ҳурбароуп ҳәа сышәкит ԥыҭҩык. Иара Алықьса Гогәуагьы усҟан даан, егьин. Агәра ргеит сара исылшартә еиԥш, сдикциоума, егьиума. Саргьы иахьа иахьысҳәогьы сгәы хыҭ-хыҭуеит. Ажәлар рҿахәы зҳәо ашәҟәы аԥхьара азин ахьсырҭаз хьӡын са сзыҳәан. Иҩбахазгьы аԥхьашьа сахьақәшәаз. Уи сара исҳәоз акәӡам аус злоу, сара уи иназгеит ауаа рҟынӡа, аха иара ашәҟәы шԥеиқәыршәаз? Ичаԥан зегь рыла, фактла, аргументла, Қырҭтәыла имҩаԥнагоз ашовинисттә експансиатә политика 10 шықәсала убра ихшьалан, убра акәаԥқәа ргылан, Қырҭтәылеи ҳареи ааибышьа шҳамам, еицынхашьа шҳамам ҳәа абри зҳәоз ашәҟәы, насгьы СССР анапхгара, апартиатә напхгара зегьы рнаҩсангьы академиа, анаукақәа ракадемиа аиҳабы Марчук ишҟа, егьырахьҟа, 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 абри азиндырҩцәа зегьы рышҟа, академикцәа рышҟа ашәҟәы цеит. Убри аҟынтә агәақьҳәа арезонанс ду ҟанаҵан, ажәлар ргәы шьҭнахит, ажәлар раԥхьатәи риааира дуӡӡа акәын, нас иҟанаҵаз жәдыруеит шәара. Нас иазгәасҭарц исҭаху, иара Адлеиба инапы ахьаҵаҩыз, нас Кобахьиа инапы ахьаҵаҩыз, Зыхәба егьи дыргалеит. Ԥыза-министрс дыҟан усҟан, аминистрцәа реилазаара ахантәаҩыс дыҟан, изымгәаӷьит. Шьҭрала даԥсыуамызт нас егьи, аха изымгәаӷьит, избанзар, азин изҭодаз, игәаӷьраны даҟазаргьы, дара Қарҭаа рметрополиа, араҟа дхәаҽны, дҳәынҷан дрыман, ианизымгәаӷь, наҟ унаскьа рҳәан, хәыҷыкгьы иахьихәҭаз днаскьаган дыргылт, араҟа ажәлар анапҩахарахь аус цеит. Напы иҩахеит зегьы аӡәк еиԥш, анапҩахарыла плебисцит ҳәа здырҳәаҵәҟьо абри аҩыза ҟалеит. Нас аҵыхәтәаны исҳәарц исҭаху, аԥсуаа ҳамацара ҳамчала иҟамлаӡеит. Убри аамҭа азыҳәан аерманқәа, абырзенцәа, аурысқәа ргәыԥқәа реиҿкаарақәа ҳара иҳалаҵәо иалагахьан, абри аидгылара иалаҵәо иалагахьан, иқәгылақәозгьы ҩыџьа-хҩык аурысқәа ыҟан, иара Николаи Патулиди, Елена Заводская ҳәа иахьа абраҟа иаабо журналистка хәыҷы, убри дҳарцәажәеит, Лыхнашҭа имариазма, избанзар, егьырҭ амилаҭқәа ҳадаҳкылартә еиԥш аус ун, аус ӷәӷәаны иун. Иара Алықьса Гогәуа итәы ҳамҳәеит рацәак ара. Алықьса Гогәуа дахагылан, убри ахҭысқәа зегь дырхагылан, дышәҟәыҩҩы дуӡӡан иара, иара ишьашәаламызт идаагалоз, аха уда ԥсыхәа ҳамам анырҳәа, дақәшаҳаҭхан, кыргьы уи абираҟ, аидгылара абираҟ кыр ашьҭыхраҿы иаргьы ироль даара иӷәӷәоуп, аиаша азыҳәан, ҳара ҳхы ҳмыршҭыроуп иҟаз бзиарақәа. Егьыс, ара иқәԥхьаӡара ҳалагар, шаҟаҩы ахацәа ӷәӷәақәа, аҷкәынцәа бзиақәа, аӡӷабцәа бзиақәа шаҟаҩы рыӡбахә уҳәар, уахгьы-ҽынгьы аус руан, уахгьы-ҽынгьы ақыҭақәа ирылан ҳаҷкәынцәа. Раионцыԥхьаӡа еиҿкаарақәа ҳаман аидгылара, убырҭ зегьы аус руан уа аҭыԥ аҿы. Ажәлар дырҵысит. Ажәлар ргәы кыдгыланы иҟан, аха рыхдырра дырҵысит. Иара ахҭыс ахаҭа, ахҭыс ахаҭа, ҽазнык исҳәоит, ҳҭоурых аҿы даара акрызҵазкуа, хашҭшьа змам акоуп. Иахьа абра ҳҩыџьа-хҩык ҳакәымкәа, ӷьараҳәа иоуп, иахьа Лиоша Гогәуа дыҟоуп, Рома Ҷанба ӷьараҳәа дыҟоуп, ԥыҭҩык ауп аҷкәынцәа, иара абри аиҿкааратәи аҿы апрезидиум иалаз. Абарҭ зегьы алархәны, конференциак ҳасаб алоума, ҽак алоума, ушьҭа ицаз цеит, аха убыс иҟаҳҵар иахәҭан ҳәа сгәы иаанагоит, аха аурыс иҳәашьа, иҟаҳҵаз ахәыҷгьы, иаҳҳәаз ахәыҷгьы ҳҳәазаат, иҳәатәу рацәоуп, изҳәаша ыҟоуп, изҳәаша Аԥсны анцәа иақәымырхан, рџьабаа ыӡыртә анцәа иҟоумҵан, аха аҿар ирдыруазароуп абри. Иҵегьы днарҭбааны, иҵегьы инырҵауланы, ԥхьаҟа шәа шәыҷкәынцәоуп, уҩыза мҩаԥыжәга ԥхьаҟа ҳааԥыжәг ҳәа сгәыӷуеит сара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха ҳалацәажәон 1989 шықәса рзы Лыхнашҭа имҩаԥысыз ахҭыс. Уи ахҭыс активла иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Нодар Ҷанба, иахьа Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абзиараз.